Чӑваш Республикин кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджетӗнчи улшӑнусене Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Республика хысни ҫулталӑк вӗҫлениччен татах ӳсмелле. Ытларах пайӗ налук тӳлесси лайӑхланнине кура. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех каласа паратпӑр. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ, пӗр миллиард ытла, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме каять. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Калӑпӑр, куҫ чирӗсене чакарас тӗлӗшпе «Шкул медицини» проектпа килӗшӳллӗн вӗрентӳ учрежденийӗсене ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ӑна валли бюджетран 7 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. ЭКО мелӗпе ҫуратакансене сипленме ятарлӑ оборудовани кӳрсе килӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 365 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗрентекенсен шалӑвӗ ӳсӗ. Ку чӑн малтан районсенчи шкулсенче ӗҫлекенсене пырса тивет. Ял шкулӗсенче физика-математика предмечӗсене тӗплӗнрех вӗренес текенсем вырӑнтах анлӑ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн педагогӗсем видеоконференци мелӗпе уроксем ирттерӗҫ. Ҫавна май шкулсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Физкультурӑпа спорта аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӗмӗрхи ыйту ҫулсем. Республикӑри ҫул-йӗр фондне тата 84 миллион тенкӗ парӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртеҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 44 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, Хушма тупӑша шута илсе республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 43 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 900 миллион тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.